Иртнӗ ҫул республика правительстви ялсенче культура ҫурчӗсем тӑвас ӗҫе тепӗр хут пуҫарнӑ. Ҫӗрпӳ тата Елчӗк районӗсенче ҫӗнӗ клубсем алӑкӗсене уҫнӑ та ӗнтӗ. Кӑҫал тепӗр тӑватӑ культура ҫурчӗ хута яма палӑртнӑ. 31 клуба юсаса ҫӗнетӗҫ, 25-шне хальхи хатӗрсемпе тивӗҫтерӗҫ. Етӗрне районӗнчи Анат Мучарта та ҫывӑх вӑхӑтра улшӑнусем пуласса кӗтеҫҫӗ. Тӗплӗнрех сюжетра. Анат Мучарта виҫҫӗре яхӑн ҫын пурӑнать. Ӗҫре те, канура та маттур вӗсем, терӗ ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Лидия Спиридонова пире культура ҫуртне кӗрсе тухма ыйтнӑ май. Вӑл вӑхӑтра унта Мучар ен пултарулӑх ушкӑнне ҫӳрекенсем черетлӗ концерта хатӗрленетчӗҫ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пирӗн хӗрарӑмсем питӗ хастар, активлӑ. Вӗсен пирӗн фольклор ушкӑнӗ, Мучар ен ушкӑнӗ вӗсемпе йӗркеленӗскер тата вырӑс юррисене юрлакан Задоринка ансамбль пур. Ачасем те ҫӳреҫҫӗ. Каҫ пуласса анчах кӗтеҫҫӗ пирӗн хӗрарӑмсем. Хӗрарӑмсем анчах мар, пирӗн арҫынсем те пур. Тата пирӗн театр кружокӗ пур. Унта та шӳтлӗ сценкӑсем лартма тӑрӑшаҫҫӗ. Культура ҫуртӗнче вырнаҫнӑ библиотекӑра та яланах халӑх йышлӑ. Кунта ал ӑстисем пухӑнма юратаҫҫӗ. Библиотекӑна час-часах ҫӳретпӗр. Эпир чӑваш кӗнекисем вулама юрататпӑр, чӑваш авторӗн кӗнекисене. Ал ӗҫсене тума юрататпӑр, ал ӗҫсене тума юратакан ҫынсем час-часах пухӑнатпӑр. Кӗнекесем ҫинчен пӑхса тӑватпӑр. Интернет ҫинчен пӑхса тӑватпӑр. Людмила Николаевна пире тупса парсах тӑрать. Камӑн килӗнче мӗнле ӗҫ тунисене килсе кӑтартатпӑр, пӗр-пӗринчен пӑхса ӗҫлетпӗр. Ялта культура вучахӗ сӳнменни тем пекех паха. Канӑва тулли те киленӳллӗ тума халӑха пӗрлештерме пулӑшать. Ҫывӑх вӑхӑтра Анат Мучарсен культура ҫурчӗ ҫӗнелмелле. Эпир питӗ хавас пирӗн культура ҫуртне модернизацине кӗртнӗшӗн. Пирӗн вӗт-ха ку клуб 1988 ҫулта тунӑскер, аппаратури те тахҫанхи кивӗскерсем. Ҫавӑнпа халь пирӗн ҫӗнӗ аппаратура тата ялти артистсем валли костюмсем пуласса эпир шанатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Александр Яковлев.